Lero panyasa voice box pamene mafuna kupereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti azitha kupereka maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zokhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna kubweretsereni maganizo a Agamba kuchokera ku Durban Freedom Fighters. Iwowa akulankhula kuti mavuto amene Amalawi tikumana nawo lero mu utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Smakantha Chakwera ndi chifukwa chakuti mu 2019 chipani cha Democratic Progressive Party DPP chinapanga mtima wodzikonda mtima wadyera posafuna kusankha Tupele Muluzi ngati running mate wa Professor Peter Mutharika. Ndipo ulendo uno chaka chino cha 2025 akapanganso chimodzimodzi kuti afuna kukhala ndi mtima wadyera mtima wofuna kuti akhale mu mgwirizano koma maudindo onse atenge okha president DPP running mate DPP ndithudi aonanso malodza pamene chipani cha Malawi Congress Party ndi Chakwera akawinanso chisankho mosavuta. Kulankhula kumeneko kwa Agamba pano pa Nyasa voice box ndipo akamaliza musangochoka mutuuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Tikulandreni pano pa Durban FM Free Fighter. Tipasane moni abale ndi alongo mamawu nokuti mwazuka bwanji. Ifenso tili bwino kuna kulikonse Malawi yonse Chitipa Nsanje Nkhotakota Mchinji. Ladies and gentlemen, nkhani imene ili apapa ndi nkhani yonena kuti tikufuna tionekirane. First of all, anthu tikufuna tiunikirane, tiziwisane, tichapane mitu, because anthu ena sakuziwa kuti kodi mavuto amene akuchitika lero akuchitika chifukwa chani. Koma lero tikumbusane ngati Amalawi ambiri adya chiteze, Amalawi ambiri adya nyika, Amalawi ambiri akugona osadya kusowa sopo osambira ochapira, mafuta ozola enieniwa anayiwala, kana za sugar bread whatever. Tikuziwa kale mavuto amene tili nawo m'Malawi muno. M'bwalo muno muli ndine Gamba pano pa Durban FM Free Fighters. Mavuto onse amene tikuwaonawa mulamuliro wa MCP ndi kazizi wawo Lazarus Makafe Chakwera. Chifukwa ameneyu pano pa si president koma ndi kazizi. Kazizi ndana mame ake achina Chimwendo Banda, analomba pala achina Kunkuyu. Anthu amene ajakuti apeze mpata umenewu omatizuza ife chonchi Amalawi. Let me tell you what. Vuto ndi chipani chathu chachikulu chosusa boma cha DPP. Ndimvesese pamenepo a DPP ndi amene anatimvesa ifeyo, apena akutimvesa ifeyo kupweteka. Ngati mmakumbukira chifukwa chimene ngakuwuzanire kuti kodi chinachitika nchani kuti DPP ituluke mboma, ambiri simukuziwa, ine ndikuwuzani mundimvesese bwinobwino. 2014 Professor Peter Mutharika atatenga udindo wa president, anatenga anyamata a UDF mosogozedwa ndi Right Honorable Atupe Austin Mlozi nkumagwira nawo ntchito. And if you remember, Atupe Mlozi ndi ma MP onse a UDF mparliament samakhala ku opposition, amakhala kumbali ya boma, kusonyeza kuti UDF imagwira ntchito ndi boma la DPP from 2014. Then if you remember, Atupe Austin Mlozi anagwira ntchito mauminister osiyanasiyana. Kuchoka pamene popo Atupe Austin Mlozi
anadeka kunena kuti ngati ndikugwira ntchito ndi chipani cha DPP kufikira 2019 atuperetu moyo wake unaliona kuti ngati zili chonchi tikupitiza kugwira ntchito limodzi, and chisankho cha 2019 chikamabwera mutha kundikumbukira kapena kundivomereza kunena kuti ngati pali mgwirizano woti zipani zikugwira ntchito limodzi, president akuchoka chipani china, rallyment amayenera kuchoka wakuchipani china. Izozo ambiri ndi zimene timaganiza komanso ndi mmene zimakhalira. Atupere Muluzi m'malo moti ayitanidwe atengedwe akhale vice president m'masankho a 2019, anyamata a DPP ndi amene anabweresa mpungwepungwe ku chipani cha DPP, m'malo moti Peter Mutharika apange chiganizo chake chontenga Atupere Muluzi kukhala vice president pa chisankho cha 2019. Achina Nangomwa, achina Grezeda Jeffrey, achina Dausi, ma MP ambirimbiri pamodzi ndi akuluakulu a DPP ambirimbiri analimbana naye Peter Mutharika. Let me tell you people, Peter Mutharika ndi munthu wabwino kwambiri, ndipo Peter Mutharika ndi mamuna ndi nzibambo, munthu oganiza bwino kwambiri, osati kungoti timaganiza bo, koma uyuyo ndi munthu oganiza bwino kwambiri. Iye uja anachitenga kuti nchofunikira kuti Atupere Muluzi akhale vice president, koma chifukwa cha njoka izi achina Nangomwa ndazi nzawo anakanisisa kuti Atupere sangakhale vice president, rallyment wa afa Peter Mutharika. Mpungwepungwe umene uja pamene mungayamba sopano kuitengera nkani kuti nchifukwa chani DPP inatuluka mboma 2020 because of chisankho cha 2019. Peter Mutharika ataona kuti kodi ndipanga bwanji, anthu akukanganana udindo wa vice president ku chipani cha DPP masankho a 2019. Peter Mutharika ato anapangira zinthu ziyacho kwawo kukantenga Everton Chimulirenji, munthu oti kwawoko olephera ndi kulephera komwe ndi UMP omwe, munthu oti ambiri tinamuziwa kuti zoti kuli Everton Chimulirenji tinaziziwa atasankhidwa kukhala rallyment wa afa Peter Mutharika. Kumene kujatu Peter Mutharika kunali kuyipidwa maplani ake analionena kuti antenge Atupere Muluzi, koma chifukwa choti anyamata a DPP sanafune, Peter Mutharika anangontenga munthu oti aloze onse kontenga Chimulirenji. Let me tell you, koda akanakhala kuti 2019 a Peter Mutharika mwangwirizano wawo mkambirano wawo mmene amagwira ntchito ndi Atupere Muluzi antenga 2019 kumtenga Atupere kukhala vice president, kodi akanapeza mavoti angati? Achilima achakwera kaziziyo mpata wopita ku court ukanati chisankho sichinaende bwino, ukanachitika mavoti a Atupere Muluzi nda Peter Mutharika akanakhala kuti ali limodzi 2019, kodi chisankho chachibwiriza chikanakhalapo? Yankho mundiuza kunena kuti ayi, olo ajawo ku court sakanapita, olo zonena kuti atibera zija sizikanachitika, kunalibe boma linapita. Nkhani yadyera anyamata a DPP 2019 mmene amavomereza kunena kuti nthawi yosoni pankhondo yavuta madzi afika Nkosi, tintenge Atupere Muluzi akhale rallyment wa afa Peter Mutharika. Zinthu zasokonekera, anyamata a opposition amangalinga atengana zipani pwi panga mgwirizano, game inatentha. Then Peter Mutharika game ija anaiona ndasi wayendanena kuti munthu ujati ndi oganiza bwino, osati kuganiza bo, koma ndi munthu oganiza bwino. Olo mutaona kampeni yonse ya 2020 afa Peter Mutharika sana pange anansiya Atupere Muluzi, kunali kungokwanirisa, koma iye uja anaizwa kuti game iyi yavuta ndisiye, m'malo mopanga resign.
boma linapita straight, boma linapita chifukwa cha anyamata a DPP. Now let me tell you and let me on you, ngati Chakwera apitirize Kaziziyu uyu, ngati apitirizanso kulamula 2025 awina because of DPP members, it's not Arthur Peter Mutharika, never. And everyone is supposed to know palibe chipani chimene chingamenye 50+ without mgwirizano, palibe. Timvesesane bwinobwino pamenepo, ndimvesa, palibe chipani chimene chingamenye 50+ popanda mgwirizano ku Malawi, palibe. Lero DPP yomwe ndi imene ikupangisa kuti DPP isabwerere so mboma chifukwa cha members omwewa a DPP. Apanso kunasalira mbewu ya chabe imene inatuluka ija Peter Mutharika anayichosa kuti ndi imene inasokonezera ma kampeni kapena kuti chisankho cha 2019 mpaka 2020 anachosa anyamata aja koma kambewu kamene kajako mnyumba moja kanasalira. Then now start again. Anena bwanji kuti sitikufuna kupanga mgwirizano ndi chipani kapena kunena kuti sitikufuna kutenga arrangement wa outside of party. Siziteka bwanji kuti antenge munthu wina wakunja kuti akale arrangement, koma ngati akufuna kupanga mgwirizano angopita azikagawana maunduna enawo kapena maudindo enawo, koma arrangement ndi wa kuchipani kwawo komweko, president wa kuchipani wawo komweko. How come? Ndani angalola zimenezozo? Timvesesane bwinobwino pano. MCP tikuyipasa mpata dala, Kazizi uyu Chakwera tikumpasa mpata dala popanda kupanga mgwirizano ndi UDF, UTM, PP, whatever. Palibe MCP kuichosa mboma. Endi anyamata azipani zinawo musaone ngati ndi anyamata oyipa mitima chifukwa machansi mbwapasa dala. Anyamata amene wanda anyamata ofunikira kwambiri. If you don't know, mmene alira atupere munozi ndikuuze ntameno ja akale kuti moyo wake woyipa ngati anyamata a DPP wa iye uja pale zuwa paja kuwauza kuti MCP kuti ndipanga nani mgwirizano straight akukampasa vice president from now. Support to know zimenezozo koma mukupanga chibwana. Ndiye anyamatawa akanena kuti tipanga mgwirizano ndi MCP musaone ngati anyamatawa ndi achabe. Wina asapezeke pano atupe munozi ndi woyipa, kapena Dalso Kabambe ndi woyipa, kapena Eneki Chihana ndi woyipa, kapena Maju Sipande ndi woyipa. Palibe mgwirizano umene ungachitika onena kuti president achokere ku DPP, vice president achokere ku DPP. Zimenezozo kulibe ndipo sizingatheke. Anyamatawa asakhale makhaso anu oti azikulimirani inu muzingokolola muzidya mabanja mwanu. Palibe. Ngati kufuna kuchosa UDF uje MCP mboma, tipange boma la mgwirizano, tipange alliance ya mphamvu, tatenga anyamata ena azipaniwa akale ma vice president, ena akale wachiwiri kwa wachiwiri, ena akale maunduna akulu. Kupanda kupanga zimenezozo MCP, I tell you people, ipitiriza kulamula. Komanso anyamatawa akapeza mpata wopita ku MCP musaone ngati sakufuna kapena sakwakonda Malawi. Amene sakwakonda Malawi this time around ndi anthu a DPP ndi amene analipereka boma ku MCP, then now akufuna sokupanga chimozimozi. Peter Mutharika ngati kuli munthu wabwino ndi Peter Mutharika. Peter Mutharika paeka akufuna mgwirizano kumene. And vice president iye ujatu akumuziwa koma musankakamize munthu kupanga zinzosayenera kupanga. Nsiyeni munthu apange chisankho ngati iye ndi president, atenge arrangement amene akumfuna, musampangirire ziganizo. Timvetsane bwinobwino pamenepo. Ndiye ngati kufuna kuti MCP ipitirire, tisatenga atupere kwa vice president, tisatenge Kabambe kwa vice, tisatenge Chihana kwa vice. Tintenge munthu wa ku DPP akale vice president wa Peter Mutharika. Muone ngati DPP ingawine, mundivomereza pano. Ndiye anyamata wakamapanga mgwirizano mwaokha kuna tikufuna tipange mgwirizano, musaone ngati anyamata ndi woyipa. Izi tangoyankhula malinga ndi malumazi amene akumveka pano pa social media ndi anyamata mwina titaona kuti omenyera maufuluwa mmene aliyense akuiona nkhani yake. Makomrediwa ndi mmene akupangira, koma sitikudziwa kuti kodi anthuwa mgwirizano wawo umene atuza uja kodi ndi mgwirizano uja ukhala wazipande zitatu zomwe zija.
UDF, UTM and AFOD, kapena pali china chake chimene chikuchitika. Zimene zozo sitikuziwa, koma ngati zikhale zimene zija, please, ziko lino mavuto amene tikuwaonawa ndi nkhani ya anyamata a DPP ali ndi dyera heve. Zikomo kwambiri, tikumanenso mawa. Munali ndine m'bwalo muno Gamba, Durban FM, Freedom Fighters.